Facebook rogo, YouTube rogo je share khai tonglaimani, amo twi nai ang sana hinwi ma phaikha bwskango je clear khai rinani hinwi nai. Hinkhe norok je a photo share khai tonglaimani alka bosongni borok bai ani, amo ang a borok bai kunu relation o kwrwi, chwng sudu dol simi se. Ang bo bai sinimani 6-7 bosor hai rok wngkha na. Ang aphuru kunu video se khaya kho, kunu buya kho. Hwnkha hinkhe amoni pore ang video rok khaikha, short film rok khaikha, amoni pore mane ang bo bai omo se swkang se wngkojak, sinijak hwnkha hinkhe ba, hinkhe bo bo onek support khaio, chini channel rokno onek naio ako, hinkhe nwng video khaikha mani no nwng Tiprasa wngwi nwng video khaikha hwnkha hinkhe sudu Tiprasa simi bo nainai, amtwi to kok ya bwle, YouTube o video rok kha hwnkha hinkhe joto borok no nainai, mane Tiprasa bo nainai, alka bosongni borok bo nainai, phatar hasteni borok rok bo nainai bwle hai da ba. Nwng video khai hinwi bo nwng Tiprasa simi nainai amtwi kok ya bwle, YouTube o rwkha hwnkhe joto borok no to nainai. Hinkhe ang omo se swkang bo ang alka borok bai story rok rwo, Instagram rogo ang story rok rwo. Amo hinkhe bwskango phaiya, tangwi hinkhe Tiprasani bagwi. Hinkhe ang bo mane ang bo bai relation o tongkha hwnkha hinkhe ang bo uansukha mo je ang bo bai relation o tongwi tongo ba, buino saimanya khai ma tonnai, hai wngnai, phunugwi wngglak, amtwi rok uansukha mo ang bo. Hinkhe ang bo bai sudu dol simi se, amoni bagwi ang bo mane positive digi uansugwi nai, ang bo story ri rikha. Hinkhe norok khe tamo aro tamo salai je bangra rogo yak rijak, abo amo bini chwla nungnai hai wngjak, bangra rogo yak rijak hinwi sao. Hinkhe bangra o simi yak rwma bai to nwng girlfriend boyfriend hinwi le ta sadi ta. Somoi dol wngwi bo nwng bangra yak rwi mano, jodi no bisma rogo yak rijak rok hwnkhe amo alada rokom. Bangra rogo yak rijak wngma le tang ba amo to dol ni bisingo bangra rogo yak rwlaio. Hinkhe student life rogo kwbangma no atwi hai tongo je nwng Tiprasa hinwi bo nwng alka bosongni borok bai dol khai maya, amo to kunu kok ya bwle. Atwi hinkhe khaklaima hai se kwlaio. Hinkhe nwng student life o to ani bo kwbangma no Tiprasa dol bo tongo, hinkhe alka bosongni dol bo kwbangma no tongo ani. Hwnkha hinkhe je nai tongnai omorokni bo tongnai, amtwi ya bwle je mane uansa rok bai hinkha khe dol khaliya, hai wngliya khagwi tonglaikha, amtwi rok kok ya bwle. Hwnkha hinkhe amono ang je sana muchungo, ang bo bai kunu relation o kwrwi, ang sudu dol simi se, hinkhe je a photo puilani je wngkukmani amo hwnkha hwnkhe New Year ni photo. Hwnkha hwnkhe amoni pore hwnkha hwnkhe je norok a room mane hotel bisingo hinwi salaima rok, hotel rogo tamo tamo rok hinwi salaima rok, amo a jaga ya, amo ang ani dol ni birthday o thangmani, ani agini dol ni birthday o thangmani, hinkhe ani bo dol bini bo dol, hinkhe ek logi khe wngkha mane chwngno rihinkha hwnkha hwnkhe chwng thangkha. Bo bai ang a jaga ni malai chwng kunu ek khe bo thangya kunu buya, hinkhe a jaga ni malai o ani dol ni birthday o, hinkhe malai khe photo nakha. Hinkhe a room o chwng simi buya, chwng kwnwi simi buya, kwbangma borok no tongo a jaga o, hinkhe bobo mane bini agini dol ba, hinkhe taisa kisa misa wngkujak bo, mane bobo wngkujago, hinkhe mane ani acting rok no chajago, akujago, ano onek support khaio, hinkhe photo bujakha. Hinkhe a jaga bo kunu je amtwi kunu wngkuk kwrwi, girlfriend boyfriend rokni hai photo tamo tamo bangra kisa yak rwkha aswk simi se. Hinkhe bangra rok yak rwma bai to nwng kunu phano saimanya bwle tak Tiprasa bai ang jodi no amtwi hai khe photo bujakha hwnkha hinkhe bangra rok yak rwi rok photo bujakha hwnkha hinkhe ba amo bo salaina kok kwlaio. Hwnkha hinkhe tangwi a jaga khe tangwi chaya wngkha ani je ang alka bosongni borok bai story rwmani. Hinkhe ang to dol ni bagwi, mane dol ni hoite se ang to rwo, dol hinwi se ang to rwo bwle. Aro kunu ang girlfriend boyfriend hinwi bo riya, kunu buya, a jaga kunu phano riya ang. Dol hinwi simi se kaisa ang story rimani. Mane a jaga to kunu caption swijak kwrwi je friend rok hai hai rok kunu swijak kwrwi. Tobo hinkhe ang bo bai sudu dol simi se, ang bo bai kunu relation o kwrwi. Hinkhe ta kaisa hwnkha hinkhe a je norok video share khai tonglaimani je viral khai tonglaimani a video amo tabuk niya, abo agini video se. Hinkhe sikla jora rogo mane a somoyo ani bo joto borokni no kaisa kaisa somoi tongo tei ba je philik phalak wngnani tamo wngnani amtwi hai joto borokni no kaisa somoi phaio. Hinkhe tobo hinkhe ang kisa yaklai thangkha, a somoyo ang kisa yaklai thangkha. Hwnkha hinkhe tak to ang atwi tongmung rok tongya, amo agini video se abo to. Hinkhe chwng aphuru mane dol kaisa no ta, dol kaisa wngwi nai wngkukmani, hinkhe ang bo dol hinwi ang bo bisas khaini bono video khairi tonimani do. Hinkhe aphuru to khe phano wngya je dol kaisa hinwi ang bono bisas khainai ang bini bono video khairikha, bini oro video ton tonikha. Ang bo to bono saimanya bwle bo atwi khe ri rwmani hinwi nai. Hinkhe omo se swkang ang bo bai mane kisa kok banglaijak hinwi no mano. Hinkhe aboni bagwi da bo o photo rok nongkhormani pore atwi hai khe teibo hamya phunukna bagwi da video rok bai atwi hai khe ri rwkha, ang bo saimanya dol kiching dol no amtwi hai wnglaikha. Tobo hwnkha hinkhe mane joto borok no tabuk, joto borok no tabuk kisa misa drink khaio. Baksa borok bo tongo wngkha, tobo baksa borok to tongo nungya chaya tongo, tobo hwnkhe prai borok no tabuk kisa misa phano nungo chao do, ang joto borok no wngkha bo saya. Hwnkha hwnkhe A bisingo no je dol kiching dol no ate hai khe viral khlaio, akolaio, hwnkha khe bahai khe wngnai ba, dol kaisa hinphano je bisas khaimaya bwle, amtwi hai wngya diba. Hinkhe ang bo kaisa bisas khainai bono video khai ton tonimani, bini phone rogo ton tonimani ang bo. Hinkhe ang bo khaina hinkhe khaimano, chwng kwbangma dol kaisa dol jotono, nwng bo mane ang bo nono ani kok share khaio, nwng bo nini kok share khaio. Hwnkha hwnkhe no amtwi hai le je wngkha nani social media phainai, status rok rinai, salainai amtwi kunu kok ya bwle. Nono ang kaisa bisas wngwi nai, nono ang nini oro ton tonikha, nono ang kok sakha, hwnkha khe nwng amono je nono bisas khaijakmani no nwng bo wngkha mane nini bisingo tonnani bagwi chatok di ta. Nwng le ate hai khe bui nono kaisa dol hinwi bisas khaimani no nwng viral rok khai rwkha, sujuk mansasak, amtwi hai rok wngwi rwkha, hwnkhe to chaya bwle. Hinkhe kwbangma borok no ate hai hinkhe dol ni upor mane bisas kwrwi hai wngwi thango. Hinkhe tabuk ang oro joto dol no bo hamya hinwi saya do. Mane dolrokni bisingo no kwbangma kaham bo khopjagwi mano, hamya bo tongwi mano. Hwnkha hinkhe mane ani dolo bo tongo, kwbangma do kaham tongo. Hinkhe tabuk ang to mane dol hinkhe dol ang ekdom free khe tongnai jadu. Nwng bo ano nini kok share khai di, ang bo nono ani kok share khainai ang kha tei hai. Kwbangma mane dol khe tamo ba, jeta family rokno nwng share khaimaya kok, jeta alka borokno nwng share khaimaya, amo se bwle dolrokno share khainai, mane kisa bwkha santi mano. Ate hai, am bagwi se, mane dol tongmani bagwi se le je nini hamya chaya phuru rogo nono logi rwo ako. Hwnkha hinkhe tabuk joto dol rokno ta ang saya. Mane masa musu khopjagwi mano, amtwi hai je ang khopjago khopjaka, mane ang bo sikha mankha je dolrokno bo hai langa bisas khaina kok ya. Hwnkha hinkhe tabuk nwng ano ate hai khaikha somoyo nwng niji manjagwi mano. Nwng buino khaima gwnang hwnkhe nwng le bwswk le yoknai ba, nwng bo manjaknai somoyo. Hwnkhe amswk ang sana muchungo je ang nono kaisa dol hinwi bisas khaimani, nwng bo mane a je photo rok viral wngphuru ni simi nwng ate hai khe sujuk mansajak nwng amtwi hai khe ri rimani nini bo chaya kwlai khe tangwi hinkhe ang nono kaisa dol hinwi bisas khainai ang nini oro ton tonimani. Rwna hwnkha hinkhe kwbangma borokno chwng chini dolrokni je secret kokrok chwng jotono saimano ako hinkhe photos rok videos rok jesphano wngthung chini yago bo tongo tamo kwrwi wngnai ba. Hwnkhe chwng bo rwna khe rwi mano, tobo hwnkhe chwng dol hinwi kaisa bobo ano bisas khainai ano oro ton tonimani, ang bo bisas khainai nini oro ton tonimani, hinkhe amono je bisas khai tonimani no nwng bo chatok di ta jate bisas swbaijakya khe tongnani mote hwnkha khe. Hwnkhe ta kaisa kok hwnkhe je ano sai tonglaimani o borok ba mane nwng ba kaijak se wngna bwla, bwsai tongtwtwi hai wng tongo, amtwi wng tongo hwnwi samani. Kubui kok sana thangkha hwnkha hinkhe mane ang saya hinwi tongmani do, ang o kokrokno ang sana muchungya. Saya hinwi tongmani ang bagwino ang aswk din wngkha, bosor wngkha ang saya tong tongo. Hinkhe bo to tabuk ano atwi rok hwn tongo je sale girl rok hwnwi tongo, tamo tamo rendi rok, ako rok hwnwi tong tongo hwnkha hinkhe Facebook rogo bo share khai tongo a photos rok, hwnkhe tai AI bai edit khaijak kaisa video. A jagani mane chini kwnwini, norok je story nukmani a borok bai kwnwini ani mane photo ta AI bai edit khaijak. Abono share khai tongo. Nongni misamari iko naidi tamo tamo rok hinwi nai bo a jaga o mane ati middle finger rok use khainai amtwi hai rok rwi tongo ta, rendi rok, seller girl rok hinwi rwi tongo. Hinkhe nwng sana hinkhe nwng ano personal baba khe nwng ano mane message khai sadi sana hinkhe jekunu ta. Ang bo nini kokno ba ang sana hinkhe ang kwbangma saimano. Ang manjagwi phaijak ba ang nini kokno, ang nini kokno mane sana hinkhe ang kwbangma saimano do. Ang aswk din sayangmani karon hwnkha hinkhe nwng bo bwskango agugwi thana nangano, nini bo kaisa future tongo. Hwnkhe ang am bagwi kunu phano saya tong tongmani, ang sana hwnkha hinkhe ang aswk bosor wngkha, ang bwskango phainai media rogo saimankhamu na, tabuk ani o channel o ang saimankhamu sana hwnkha khe ta, jodi no nini bagwi ang sana hwnkha khe ang saimankhamu. Toba ang saya je nini bo kaisa future tongo, nini bo kaisa life tongo, mane sanani kunu dorkar kwrwi ani bo je amtwi hai rokno kaisa chini kwnwini personal matter rogo, chini kwnwini personal rokno chwng YouTube rogo ati hai khe sanani, amtwi hai khe wngkunani, ang amtwi rokno muchungya, am bagwi ang share khaiya tongmani. Tobo hwnkhe nwng ano je seller girl rok hwnkha, rendi rok hwnkha, ako kha. Nwng bo saimano ang je bomtwi nwng bai tongphuru, mane nwng bo saimano ang bomtwi. Tabuk sana thangkha hwnkha khe ang nini bagwi onek ang saimano do. Nwng je wngkha ani nok bwskangni hoite nono wngkorok pick up khainai rok, je action party rok nono ani nok bwskangni hoite romwi tlang thangmani, ani parents ni opoman wngkha, ani opoman wngkha, Hamarini bwsai hai hai amtwi khe romwi tlang thangjago nok bwskangni simi sal kwthang kwthang, phungo no hwnwi mano, phung 10ta 11ta hai rok wngna. Ani nok bwskangni simi nai bo action party rok bai romwi tlang thangjago drugs namani bagwi nai. Aro romwi tlang thangjaknai chini nok gana uno srapsa ah jaga no ma tongkha, bini pocket rok check khaikha, ako kha drugs rok mankha, ako kha aphuru. Hwnkha hwnkhe T-shirt khulugwi nai yathego juta kwrwi khe syndicate ni hoite bazar ni hoite purugwi nai tlang thangjago. Hwnkhe amoni pore hwnkha hwnkhe bihikni rignai rokno buini aro, bihikni rignai set rokno buini aro rogwi riwi nai, rang rok namani drugs nana bagwi nai. Hwnkhe kaijak phuru ani ama babu bono yasdem rok rwmani, abono kaijakmani sapta kaisa kaiyawi no bo rent rwo, hwnkhe sutukna kwlai khe sutugwi maya, drugs nana bagwi teibo ah jaga rent rwma jaga teibo rang nana haro, hwnkhe amtwai khe kwbang wngmang wngmang bo amo bo sutuk maliya. Hwnkha hwnkhe sana tongkho teibo kwbangma saimano to tabuk ang ani chaya nongkhorwi nai ang bini bagwi samani amo kok ya. Ang amtwi sanai jat hwnkha hwnkhe aswk bosor wngkha ang bo bai 2023 ni simi chwng alada alada khe tonglaio. Kuno contact kwrwi, kuno kwrwi ang bo bai kuno kok bo saya tei malaya 2023 ni simi. Hwnkha hwnkhe ang bwrwi borok wngkha hai langkha do. Hai langkha yakarwi haya bwrwi borok hwnkha hwnkhe je ang bo onek bar no naikha bono ang, kwbangma bar no naikha ang bono hwnkhe bo mane ang kakha kaksinai hinwi nai ang nogo rogo phaikha akokha hwnkhe am pore hwnkhe ang tai wngliya hai wngliya hinwi nai nogo phainai rok na phaio hwnkhe kabui rok pha kabui rok sapaio je ang amtwi tai wngliya o waisa waisa wngkha wngkha ang tai amtwi wngliya ta kaham khe tonglai sinai hai wnglai sinai hinwi nai hwnkhe bwrwini bwkha le norom ba do amtwi sapaikha akokha ba hamano hinwi hamwi thangkha hwnkhe adongno dok. Hwnkha hwnkhe ate hai wngmang wngmang ma ang bo ekdom soisukya wngwi no ang bo kangnani hinwi ang bo nogo ma phaio. Hwnkhe je ang bo sana hwnkha hwnkhe to o kokno ang swkango sai mano. Ang swkango saka hwnkha hwnkhe nini chaya wngkhamu je puila mane amtwini bagwi saka je bini tongmung amtwini bagwi no bwsai bai bo kagwi haino ta haino ta hinwi nai bisingni kokno saimaya karwi nai norok hai langkha ta salai di atwi khe bisingni kokno saimaya karwi nai. Hwnkhe ang bo ang sanai jat hwnkha hwnkhe ang aphuru saka, ang aphuru sawi nai bini chayano ang phunuk rwi mano. Tobo hwnkhe ang muchungya je bini kokno ang sawi nai ang tangwi mane bono bo ang buini bwskango lachima sincha khe khiklaina ba ang amo hai muchungya. Je nwng share khai hwnkhe nwng amtwi hai khe Facebook rogo share khai khe ang nini kok saglak khamu. Nwng ano je seller girl hwnkha tamo tamo hinkha. Amo nwngbo saimano ang bomtwi hai borok nwngbo saimano kaham kheno. Hwnkhe sajaknai mane sana thang hwnkhe teibo kok tongo do bini teibo tongo ang sana mane sana hwnkhe ang teibo saimano. Tobo ang je aswk saliya nongno ang last kok sao je amo clear khaina muchungo ang a borok bai je norok ano ani photo nukmani je viral khai tongmani tabuk ang a borok bai kuno relation o kwrwi ang just bo bai dol simi se. Hwnkhe a video bo amo agini video se je ani dol sujuk mansajak bo bai kisa kok bangjak akojak tongma ba bo ate hai khe ri rikha. Hwnkha hwnkhe chwng Papi bai kwnwi bo ang 2023 o, 2023 ni simi ang bo bai alada khe tonglaio kuno contact kwrwi kuno kwrwi. Hwnkhe tabuk norok amtwi hai photo rokno je share khainai tei amtwi hai khe viral ta khailai di. Norokno sao je norok sa amtwi hai khe phunugwi tongo hwnkha hwnkhe boi cherai rok tamo sikinai ba tamo wngkha ba hinwi sao. Hwnkhe norok amtwi hai nugwi tongo hwnkhe norok sa aswk siwi tongo hwnkhe amtwi hai rok phunugwi tongo hwnkhe cherai rok tamo sikinai ba hinwi norok siwi tongo hwnkha hwnkhe norok a jinis no phobna nai di. Tei bisi viral khailainai, tei bisi lukurokno phunugo, viral khainai, viral khainai teibo kwbangma borokno phunugo hwnkha hwnkhe ba buiba cherai khonai bo nuknai no. Hwnkhe norok je tei amno nukha hwnkha hwnkhe bahai khe phobwi mano. Je buini buini life jeske phano tong tongthung, mane bini life bini bo kaisa rights tongo je bo bini mote khe tongnani hai wngnani amtwi hai rokno uansuk di. Jate amtwi hai buini kisisa chaya nukmani no share khailainani, viral khailainani amtwi rokno ta uansuk di. Je ang simi bo o jaga o nwngwi chaya koi tongya, kwbangma borok no nwngwi chai tongo, ako chaya hwnkha khe tamo je ang khe bwskango nukjakha amtwi hai. Hwnkhe tobo hwnkha hwnkhe ang abono sana muchungo, ang a borok bai kuno relation o kwrwi, ang dol simi no, hwnkhe a video agini amtwi hai khe share ta khailai sidi tai, hwnkhe.